Kardom. Pini neli labangso rat achetai along kevangthu, rat athengno vangthu abangke neli lapuson helo. Neli prai irui bak dolo. Labangso rat achetai along kevangve. Lasi inut banghini ilitum akorte atum nangkarju labangso comments along choro parpiklo. Ilitum achersovet akhei angbong kachesorsa loksi apor padam maretpo mase. Mate nangli ketheklong labangso Karbi Anglong along komat asongsi ilitum aphan hemprek kangthim kevanpikpo pu neli labangso karju neli ledam-o chinidam-oji lapu kali, sitame nanglitum karju apot choro parpiklo. Lasi neli channel nanglitum jongsi akimi lang pulo tangte ketheklongverji aphan, mate nangpakengdunlongverji aphan, kechokche kelele along nangpakengdunlongji aphan nanglitum subscribe tha. Lapen neli channel sitame nanglitum share ik tha. Comment along sitame nangpakengdun ikbom tha. Ilitum kachopakeng abang helo. Kedamtang sitame ilitum laso kachosorsa, kachomorsa, kachington kachingthi, komane kechokche kelele chot dolo pulo tangte, amephi sitame kachekai an dodo, lake ningduk meme alam, ilitum akhei achersovet angbong pen. Lasi labangso keklemkledetji aphan neli sitame choklim un-edet tahai, lapen ke Sankur Karbi Don sitame choklim un-edet tahai, lasi laso along kachopakeng abang helo. Lasi neli ningthe parpiklo, neli ledam un-e sitame akarju apot asapso bak neli paklangtum, neli kachinidam ateng neli ese jongjung. Labangso hemprek komatsi kevanji pulo tangte neli labangso klardak pi thekthe tema. Lake ilitum chini rapetlo. Cha Semson Sing Ingti ahut pen ilitum aphan jilai vanpidet pen pini an ilitum aningkan kali a-ove ove sitame dambomlo. Ilitum ning chetheklong asong japo pini an sitame ilitum theklongledetlo. Labangso ilitum theklongbomlo mate ilitum ke non hejong osomar chinidundedet mate alam ke ilitum arjudunlong. Kedamtang apor sitame songjapo songjapi, khei nokbepo khei nokbepi, ilitum labangso Serang along mate ilitum jokvan pen kathe-ang atovar kedamlong pen mate ilitum ning isi thin isi kengkam isi chejor nang pu kamatha, labangso kengkam kachejorlong ahut sitame kebe keche aso atum sitame ilitum aphan bidi langno apply si ilitum pini labangso aserang along mate ilitum along pini vi phik bu nanglo, pran mui dam nanglo, pini tirim teram arnam arni plang damtanglo, ilitum hormai horthai pen mate beng arme pen ilitum sermilur sermethek pen ilitum sitame chokimo ponbom angdengsi dokok, ningduk meme alamlo. Lasi komatsi ilitum aphan ahokpet akam keklempiji ma pulo tangte theklongle neli. Mate anuttin sitame kechokche ke ilitum labangso songjapo atum ke chekrongkre. Pi apot ma pulo tangte labangso Serang hoi anglo, Serang along mate labangso Serang hoi kangni longverji aphan labangso ilitum hemprek amen pen ilitum rat det aso atum aphan eke pelu lake neli amen pudamde, songjapo songjapi sitame kedamtang an ke lasonsi ilitum aphan eklem ponbomlang. Ne helo khei songjapo manvekpo pura ilitum aphan pini alam chot kali, ekdom hele amung omsetset pu neli kaita ningje. Seta la-an sitame pini ilitum theklong holo. Lake ilitum kacharju nangji ke ahoklo, kalanglo. Lasi neli puji abangke ilitum kedamtang abangke ilitum mangmun pemandetlo nang. Non kevangjilang komatsi ilitum sorkar along kachari, komat kaningje damsi hadak lam arli kedopo pura alanglitum aphan bidi sore, ilitum jakong kedo-an, bidi kedo-an, policy kedo-an, ingsamjin pen ilitum kedamtang apor ason ilitum theklonglo. Epran mui ilitum ekhei isi, khei isi hijansi ilitum pran mui che-enbom labangso hemprek amen pen. Lasi non pini sitame komane kechokche kelele along do pulote ilitum theklonglo ke. Milur kachekai pen denglok kachangton kachehoron. Di, labang kalidet nang pusi neli mathadam. Pulo tangte ilitum aphrangsi labangso hemprek kangthim longnang pulo tangte neli kachini ateng pulo tangte ilitum ning isi, thin isi, kengkam isi, ilitum chejorsi, ilitum kachiputot kachejongtot kali, ilitum pini sungpik khangjanglo. Ilitum border adui ahoi amen pen ilitum pini renghu so abang dolo. Ilitum kechokche kelele komatne chokchedetlo pulo tangte ilitum kachiputot press meet kangni lihi pen lihi. Lahai sitame ilitum theklongbomlo. Seta pini la-an angdengsi dokok. Lasi lahai kavedetji aphan ingsamjin pen khei songjapo, khei songjapi, khei nokbepo, khei nokbepi, ne helo pu, ane chepethethe ra bang ekejapon along ilitum ning isivet, thing isivet dode pulo tangte, kengkam isivet jongsi ilitum chejor thekthelang pulo tangte, neli kachini ateng pulo tangte laso Hemprek ke laso asongsi vanji pu neli jongdam un-e. Aphrangsi ning isi dodet, thing isi dodet, korte ason, muti ason, hem ehum ason ilitum cheman undet tiktik ke labangso ilitum a-Hemprek kangthim mate ilitum aphan eketokpi Songbidhan along mate Article 244A ilitum labangso Seranglong along ilitum phurkimo aphan seradak pen ketok longjirji aphan pini neli bangpak asong aphan sitame jongdam un-elang. Political amen pen ke ilitum theklongbomlo, lahelo chokpo pu ilitum kedamtang apor sitame ilitum theklonglo. Seta aphi abangke kalidet titi. Lasi rong aso mate ilitum grassroot atum ke ilitum thangta kechokche avebom pusi neli mathadam. Pini ahem arit che-o-et dak kachesong pu ilitum pini ehem arit sarnung prethang, esomar isomar atum aphan lo kapacharli ta apor chipi un-e. Pini methang chongdat kachotelo aphan kam jam chibikok pen ilitum dah pu lahelo ahoklo pu ilitum kroidunpetlo. Ta pini ilitum ekacheripon atum aphan abangsi ilitum kedamtang apor abangke chokche pu angdeng abang ilitum jong nangkok titi. Laso apotsi kevangjilang apor lapuson atomon langno, lapuson akengkam langno kachejorjedetji aphan, lapuson a-ot langno, a-ot adur kachibibedetji aphan ilitum pini rat atum ilitum kejongdun abangke akenangsotlo. Sitame ilitum kechokche kachejong angbong along sitame ilitum ining kachepakang abang kalidet nangji, ining kachepajangje abang kalidet nangji. Lasi kacharju atum pusitame ahoklo pu aning pachingsam long nangji. Ne keklem lapu kalilang, ne kedam lapu kalidetlo pu alanglitum sitame kachokibir nangji pulo tangte aning samji nangji karju atum sitame. Lapen kipu atum pusitame ne lamthu lamdok pensi kethan, ne lamthu lamdok pensi ke-unlo, ne bidilo pu ilitum mu, ilitum labangso a-Seranglong mate laso Karbi akhei aphan phurkimo along seradak pen ketok longjirji aphan anuttin sitame policy apply ra ingsamjin atovar pen, keme-et atovar pen, achersevet akhei angbong pen ilitum amephi kachethorthedetji pen, ilitum kachington kachehoron kavedetji pen lahai abang avedet nangji. Lasi pini ilitum kedamtang apor sitame theklongbomlo, song hamphang do-an sitame political amen pen pasan chomkrai angbong along ilitum mephi kachethor, komane kechokche along pulo tangte ilitum kachejongtot, kachesorsa, kachington, kachingthi, di, ilitum junodak junodak an an sitame ilitum theklong. Lasi halaso lo pulote ilitum heno pu abangke ilitum pini arni an ke ilitum chochini nangpo. Athe ilitum lapu loksi ilitum aningkan ningkan ove ove pini arni an ta ilitum laso angdengsi do nangkoklo. Kesung pen do nangkoklo. Lasi athepi abangke choro parpiklo nanglitum ne karju apot. Neli kachini dam ateng pulo tangte ahokpet abangke ilitum aphrangsi Hemprek amen aphan, Hemprek apharman aphan, ilitum aphan Songbidhan along eketokpi mate Article 244A kachesong kechun a-Hemprek kangthim kelong nangji pulo tangte neli kachini ateng pulo tangte non ason sitame KSA le punon, song dhorom le punon, ilitum aphrangsi Karbi pusi ning isi do pensi ilitum klem unji. Athe ilitum tribal pusitame, tribal hijan angbong sitame laso angbong dolang. Tribal pusitame labangso tribal amen pen ilitum labangso Seranglong along, Karbi Anglong pu amen ilitum pavirdet abangke henodakji. La apotsi ilitum tribal pu amen pen labangso Karbi Anglong aphan neta tribal pu ilitum ajakong neta chohejak longsi labangso tribal anglong pu kepeman anuttin kamatha sitame do. Laso angbong pen an sitame ilitum Karbi pu, Karbi Anglong pu amen kachethang longji aphan kadokave songjapo songjapi, khei nokbepo khei nokbepi kadokave aphan sitame neli sorsa dam ave. Ning samjin, ning thir-et, ning kar-et pen labangso kengkam isivet ilitum kachejorji aphansi neli choro parpiklo, ning choningri dun lethot lethotlo. Border along le punon kechokche kili along kejongdun atum pusitame kedamtang apor sitame choro parpiklo, lapen ke ilitum methang asai lo pusi ilitum chomatha nangpo. Tebon sita ilitum arong doset, erset, prungset kali pen, kachiningri pen, ilitum abidi sore ingsamjin pen kosonsi kechunpo pu kadokave sitame mathapo pu neli ning thelo. Lapen ekarju atum sitame ahoklo, paningje bomlang, paningje bomnang, paklem bomnang, pachesong bomnang pu abangke kalidet nangpo, karju atum sitame arju nangpo. Lasi neli pini labangso alam arjanso along kechokche kelele don sitame nanglitum diya ponpo pusi kevangjilang neli channel, nanglitum nangpakengdun bompo pu comment box along nanglitum lason thakthak ne chepakeng-ik bon bom manang, monit pinak tema jo choklim un-edet tahai. Lasi kadokave neli channel kelang arat akorte ingjir atum aphan an sitame suri suri akardom pisi pini labangso video so along pen nanglitum akaprek kelang thulongji aphan nanglitum neli channel subscribe-ikpo, lapen share-ikpo, comments dopo pu neli ning thesi ington-iklo. Kardom.